dari mudharabah? Jika memang termasuk daripada kalangan bentuk mudharabah dalam bentuk pandangan bahasa agama, pakriban pelaksananya supaya beutôi-beutôi mudharabah? Mudharabah adalah bekerja bagi hasil antara si pemilik harta dengan ureuëng yang punya adalah kemampuan, adalah keahlian tenaga. Dua, ureuëng inong yang dinikahkan secara siri, artinya nikah beutôi, tetapi tempat kon nyang ka jitunyok lé pemerintah, dalam artian tidak tercatat di kantor adalah urusan agama, kebiasaan terjadi aman dan tidak aman. Kalau aman dan nyaman sampai akhir hana persoalan, tetapi kalau hana aman dan tidak nyaman hidup, akan terjadi persoalan, yaitu karu. Watée karu geucre han geutem, sama dengan nyang na jalan bak ureuëng inong adalah fasakh. Kembali fasakh kepada kantor yang tertentu, kebiasaan di kantor geutulak fasakh nyoe karena alasan nikah kon di kantor ilée. Jalan keluar keu ureuëng inong supaya bék diikat dengan penderitaan, ngon lakoe phon gohlom selesai glah, ngon jalan peuseuleusoe peunan fasakh di kantor han geutem. Jalan keluar sehingga bék terkaitlah ureuëng inong tersebut dalam jera. Meunyoe ka meuteumé fasakh toh jalan, dan kemudian bila nyoe ka lheueh na dalam keputusan, mohon, meunyoe nyoe keputusan teuk, apabila geubeudôh ureuëng inong nyoe geujak ba keunoe, bék ngotot di kantor han teupeutem karena kamoe kon meunikah inoe. Karena itu na aturan dalam nanggroe. Meunyoe ngotot sama dengan payah pinah gobnyan, hanjeuet duek hinan. Geupeuduek hinan nyak mudah buet, bék teuduek hinan peusulet buet. Inilah mungkin jawaban daripada Abu Enteuk yang akan disampaikan oleh Abi di Lueng Angén. Mohon Abi memberi penjelasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah, amma ba'd. Yang ulôn tuan muliakan, pertama sekali Abu di Blang Jruen dan juga Abu Madinah, Abu Daud Hasbi, dan juga Walid di Samaranga, dan Abu di Pepasi, Ayah di Cot Trueng, Muallim, sebagaimana yang disampaikan oleh Walid, tujuan daripada Muallim, mudah-mudahan lagée nyan. Yang ulôn tuan muliakan Maman. Tamah sidroe teuk, ya, Abu Ketua MPU Aceh Timur, yaitu Abi di Beunot. Alhamdulillah, lôn tuan geuberikan waktu untuk menyampaikan. Teuma dalam hal nyoe, lôn sangat berani untuk menyampaikan, pakon, karena teukeudi salah na Walid. Walaupun Walid geukheun di bawah daripada Abu, Abi dan sebagainya. Nyan kon. Nyan bahasa keulagak daripada Walid. Ilôn 7 thon lôn beuet Walid di Samalanga dari glah 1 sampai glah 7. Jeuet takheun di bawah lôn? Hanjeuet. Abu juga walaupun kadang hana langsung, meunyoe Ayah Cot Trueng leubeh lom Ayah. Ilôn 7 thon, Ayah Cot Trueng mungkin 70 thon tinggai di Samalanga. Jadi dalam hal nyoe, walaupun ka geukheun Walid nyoe sebagai terendah daripada Abi, daripada Abi, Ayah dan sebagainya. Nyan tadarruq. Ya, tadarruq. Bék patéh, bék patéh Walid yang terkecil ataupun terendah daripada kamoe. Tidak. Nyang keempat kan, ilôn malée watée ubah bunoe. Kiban han malée teuh. Ya, Walid kan? Ya, kiban han malée teuh. 7 thon kamoe beuet. Lheueh nyan juga ayah Cot Trung, 10 thon leubeh, kana awai lôn woe lôn jak lam angén. Nah, maka dalam hal nyoe, nyoe hana peue-peue. Dan kon maksud daripada hakiki, nah, artinya walid leubeh rendah daripada abi, tidak sama sekali. Dalam bidang ilmu, dalam bidang pengetahuan dan sebagainya. Nyoe dalam bidang pengetahuan, pergaulan, walid nyoe kon di Aceh dikenal. Ya, dalam jajaran NU, cit neukalon. Ya, dan sebagainya. Alhamdulillah. Ilôn hana sapeue pih. Paling-paling dalam jajaran dayah lagèe ayah na cit bacut. Ya, meunan cit. S ka hana S tu. Ya, S nyang na, S masa lahé uroe jih. Artinya SL, Sulaiman ureueng syiek tu. Jadi dalam hal nyoe, nyoe sangat-sangat ketinggalan. Maka pada uroe nyoe, pembicaraan yang disampaikan, apakah praktek mawah yang dilakukan masyarakat Aceh termasuk bagian daripada mudharabah? Nyan ilèe. Mawah, bak tadeungoe nan mantong sép yo. Ya. Tapi di Aceh ka berlaku praktek mawah nyoe kon jinoe kon. Tuan baca dalam sebuah makalah yang disampaikan oleh Abuya Profesor. Dalam makalah Abuya Profesor, kira-kira 30 thon nyang ka u likot, na tuan baca bahwa praktek mawah di Aceh nyoe semenjak Iskandar Muda. Ka jameun kon. Jadi dalam hal nyan rat taneuk kheun salah, hana jeuet kheun, le that-that ulama. Takheun salah, salah jeuet cit karena bertentangan dengan peue nyang tabaca lé geutanyoe jinoe. Cuman dalam hal nyan, apakah tacok lagèe geupeugah, "Kana asahha man taqaddama," lagèe dalam Alfiyah? Hana jeuet cit. Sebab sangat-sangat bertentangan. Maka dalam hal tersebut, geutanyoe bicarakan ilèe mawah. Apakah itu termasuk dalam mudharabah, eunteuk tangieng nisbah di antara duanya. Persoalan mawah, meunyoe secara dalam kitab yang disampaikan oleh, dalam kitab Bughyatul Mursyidin, As-Sayyid Abdurrahman Ibnu Muhammad Al-Masyhur Ba'lawi, halaman 164. Isideh geuseubut, "Lau qala syakhsun li akhar, sammin hadhihi syah wa laka nisfuha." Na mantong. Ya. Dikheun lé ureueng nyang kheun, "Hai Teungku, neupeuteumbon leumo droeneuh, leumo lôn. Lôn jok leumo bak droeneuh, sehingga neupeumpeuen, neujaga, neupeugét broh, neuteuk broh, dan lain sebagainya." Keumudian, eunteuk watèe tapeubloe, watèe ka mak meugang, tapeubloe. Droeneuh, ha, seunisfu, nyan hana meucéh nisfu. Adakala meunyoe bahasa Banda Aceh, ha, untuk ureueng nyang jaga, nyang peuteumbon leumo nyoe, saboh gaki. Saboh gaki. Jadi peuet boh gaki leumo, saboh gaki, kemudian bermakna peue? Bagi peuet. Lhèe boh keu ureueng po leumo, saboh nyan. Nah, meunan cit dalam hal nyang laén, bak-bak geutanyoe mungkin cara berbeda. Ya, cara berbeda, kon lagèe ureueng Banda Aceh. Ya, mungkin, bak asoe ék, nyan pih hana tu'oh asoe ék. Jadi mungkin nyang tujuan jih eunteuk watèe peubloe, kira padum ma watèe jok dan sebagainya. Nah, jadi nyan ban praktek mawah. Nyang huköm jih, oleh ureueng nyang jaga nyoe nyang pada dasar jih, wastahaqqa ujratal misli. Nyang beurhak geuteurimong lé ureueng jaga leumo nyoe kon saboh gaki, kon sekian persen daripada asoe ék, hanya memperoleh ujrah misil. Nah, jadi dalam hal tersebut, praktek geutanyoe tapeugah mawah nyang lagèe nyan, nyan salah. Kiban cit ujrah misil nyang tatentukan. Ya, nyang tatentukan. Nyoe di droeneuh neupeulara leumo lôn, neupeutumbon leumo lôn, neupulan, neupulen. Dengan catatan, mendapat ujrah misil. Sibuleuen droeneuh keureuja, ya, adakala per hari sekian, per hari 50 ribèe, sekian dalam sibuleuen dan sebagainya. Nah, jadi dalam hal tersebut ka jelas. Jadi meunyoe secara lagèe bunoe, nyoe timbul gharar. Ya, timbul penipuan. Pernah lôn tanyong bak ureueng peurabi leumo, jaga leumo. Nyan padum droeneuh? Asoe ék, Abi. Nyan sithon padum meuteumong? Teuga that meuteumong sithon. 2 juta. Nah, meunyoe le leumo, nam 20 juta. Oh, meunyoe saboh leumo, 2 juta sithon. 2 juta sithon, nyang geujaga, geubri eumpeuen dan lain sebagainya. Nyan sangat-sangat memberatkan kepada ureueng nyang jaga. Sehingga hana ikhlas dalam nyan. Ya, hana terjadi sesuatu yang geuanjurkan agama. Jadi baru beutôi ujrah misil. Meunyoe ujrah misil nyan ka ada penentuan yang tetap. Lagèe ureueng keureuja bak harta jakeuet, na hak amel. Jadi amel nyoe ujrah misil. Ujrah misil nyoe adakala tinggi, adakala rendah. Nyan menurut pekerjaan. Nah, tetapi meunyoe bak peulara leumo, nyoe seupeurpeuet saboh gaki, meuteumé leumo, ya, pangkai 10 juta, laba 15 juta, apa dia kan? Peubloe 15 juta. Bagi peuet. Padum meuteumong? 1.250.000. Geukeureuja rab sithon. Cocok kah laén? Ha. Ha, jadi dalam praktek yang demikian, nyoe tidak boleh. Juga dalam kitab Tuhfatul Habib ala Syarhil Iqna, Syekh Sulaiman Ibnu Muhammad Al-Bujairimi juga demikian mengatakan, hampir yang sama. "Lau qala syakhsun li akhar, sammin hadhihi syah walaka nisfuha," hingga seterusnya. Ya, apabila, ya, tapeujaga, tajaga leumo, tapeurayeuk, tapulan, tapulin, walaka nisfuha. Ya, meunyoe seukira jih item rayeuk, meunyoe leumo pingko, pajan item rayeuk? Sithon geukeureuja, leumo 5 juta pangkai, 10 juta pangkai, watèe akhé thon laba 1 juta. Ha, pakon nyan? Leumo pingko. Ha, leumo han item rayeuk dan sebagainya. Jadi hana jelas. Ha, jadi meunyoe meunan, praktek mawah dalam kehidupan geutanyoe sangat-sangat bertentangan. Hai ureueng jameun, ka jameun-jameun ka geubuet, jih hak mereka lagèe kheun Walid. Nyan hak mereka. Oke? Tetapi meunyoe masa jinoe, geutanyoe ka tapeugah pengkajian-pengkajian nyang leubeh-leubeh ka deungon muzakarah lagèe nyoe. Nyan adalah untuk membuat pengkajian. Sehingga dengan pengkajian nyoe terkuak pikiran geutanyoe. Nyoe bukon, pasti nyoe. Ya. Ha, nah. Jadi dalam hal tersebut, nyoe lagèe, meunan cit lagèe geupeugah lé Walid bunoe, masalah, ya, ada dalam cara rezeki nyoe bicara. Ya, kadang bak jalan cok péng jih, minta sedekah dan sebagainya. Ya, kan hanjeuet minta sedekah, tapi nyang hanjeuet mengganggu jalan. Ya, mengganggu jalan maksud Walid. Meunyoe takalon dalam kitab, bèk ilèe taganggu lagèe nyang peugah polisi tidur dan peuduek dron, kulét pisang hanjeuet tatiek di jalan. Ya, meunyoe salah, nanti Walid bantah. Kulét pisang hanjeuet, pakon? Karena watèe geujak Honda, geujak geutangen, meusireuk kulét pisang, geureubong meureubah. Ya. Ha, dan juga lain-lain sebagainya. Peulara leumo. Ya, hana pakai weue, weue bak jalan jiéh. Jadi aspal nyang ka ipeugah pemerintah hanseb, tamah ngon aspal laén leumo meutamon. Nyoe na rata-rata gampông meurokon. Nyoe jinoe ka na pengertian, artinya bak gampông-bak gampông nyang biasa tasampaikan baik, artinya kan lôn sampaikan para ulama-ulama, ulama-ulama muda menjelaskan tentang khitab wad'i dan khitab taklifi, sehingga hana lé, kan hana lé total, ka kureueng. Ya, ka kureueng. Jadi, meunyoe apabila terjadi reubah Honda, reubah moto dan sebagainya, wam ék leumo, nyan payah bayeue. Hana tabayeue, dosa. Nah, dan lain sebagainya. Jadi, dalam hal nyoe, nyoe persoalan mawah. Jadi, kesimpulan, Peulaksanaan mawah nyoe han jeuet. Teuma kiban cit tapeubuet? Tapeubuet mudah. Mudah, ya. Nah, tajak bak sidroe ureuëng nyang kaya. Neubi tanoh keu lôn untuk lôn jak u blang. Deungon catatan lôn bayeue, jinoe, apa ya, lôn sewa siamah padum, 2,5 juta, 2 juta, tapi limah 200, 2.500. Selesai masalah. Cok péng jok dipo tanoh, pih ka selesai, hana dan geupreh. Keudeh lé keumukoe, nyan meunyoe preh lé keumukoe. Nyoe na jeuet padé nyan. Meunyoe seukira jih lagée nyoe, nyoe ka selesai. Di ureuëng po tanoh pun selesai. Dan juga di ureuëng nyang keureuja aman. Artinya aman, peureulée beuleu panen, beuleu hasil dan sebagainya. Usahakan pupuk, diberikan pupuk yang berimbang dan sebagainya menurut teknis ilmu pertanian. Bèk ya pasoe peureukeuen, raya aju. Nah, alasan jih meunyoe kana bak, kan kana boh, mubuet laju. Gohlom peureukeuen, kuneng palé, baru muboh, baru muboh, ka ipeuet angén barat, meusimpan. Jiéh padé. Pajai beudôh lom. Nah, jadi dalam hal tersebut, ureuëng nyang sewa tanoh leubeh beruntung karena hana geuingat kepada yang lain. Kemudian tentang masalah mudharabah. Mudharabah meunyoe geuseubut lé As-Sakawi dalam Ala Tahrir Syekh Islam Abi Zakaria Al-Ansari. Idéh geupeugah, Babul Qirad wa yuqalu al-muqaradah wal mudharabah. Wa hiya an ya'qida ala malin yarfa'uha li ghairihi liyattajira fi, ala an yakuna ribhu mustarikan bainahuma. Wal aslu fihi al-ijma'. Wal aslu fihi al-ijma'. Wa hadis Rasulullah, nyaman, mana Rasulullah mengatakan, bi annahu sallallahu alaihi wasallam daraba lil Khadijah fi maliha, bi maliha ila Syam wa fadat ma'ahu, apa dia kan? Abduha Maisarah. Persoalan mudharabah, kon jinoe kon, kon jinoe kon ka berlaku. Ka jameun kon masa Rasulullah. Cuma praktek jih berbeda. Ya, berbeda. Meunyoe cara nyang neupeubuet lé Rasulullah, yaitu tapeugah akan ateueh harta nyang taseurahkan harta nyan untuk jual beli. Ya, supaya nanti mendapat keuntungan, yang keuntungan tu bisa terbagi dua dan persen dan sebagainya. Jok harta, baik leumo, keubeue, unta dan sebagainya. Nah, sebagaimana yang dipeubuet lé Rasulullah. Ya, Rasulullah mudharabah dengan Siti Khadijah. Pajan watée gohlom menjadi istri, ya, menjadi Ummul Mukminin. Jadi dalam hal tersebut Rasulullah neumudharabah, artinya berniaga atas harta Khadijah. Ya, didampingi oleh budak Khadijah, yaitu Maisarah. Perjalanan ke negeri Syam. Sampai Rasulullah ke negeri Syam, wa ba'a wabta'a. Dalam kitab geukheun, wa ba'a wabta'a. Geupeubloe, geubloe, geupeubloe, geubloe. Wa raja'a bi ribhin azimin. Dan kembali ke negeri Makkah dengan keuntungan yang banyak. Artinya, keuntungan itu bagi dua. Ada kala bagi lhée, ada kala bagi peuet. Jadi, tajok untuk tijarah. Ya, tijarah. Mana tijarah apa? Ataupun bèk taqlibul mal li ribhin. Taputa-puta harta untuk nyan. Sedangkan meunyoe masalah mawah geutanyoe kan taqlibul mal. Peucit, peutumbon, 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 dijaga dan sebagainya. Lagée udeueng dalam neuheun. Nyoe jameun, peurakeuen terjadi masalah tentang wajib dakeuet udeueng dan sebagainya. Ban-ban bri. Karena cukup le hasil daripada udeueng. Sekalipun le hasil hanjeuet, sabab nyan tarbiyah. Ya, udeueng nyan tatarbiyah, tapelihara dan sebagainya. Yang wajib jakeuet pada jual beli. Ya, banyak jual beli. Ha, jadi meunyoe ureuëng meukat aneuëk udeueng, nyan memang dasar meukat dan lain sebagainya. Ya, jadi dalam hal tersebut, ya, mengingat dasar dalam kitab nyoe, dalam kitab Bughya dan juga dalam kitab Al-Iqna, ya, berkenaan dengan mawah, nyoe hukum jih haram. Karena bertentangan. Yang kewajiban bagi geutanyoe adalah memberikan, artinya, ujrah misil. Adapun mudharabah, sebagaimana yang ka neupeubuet lé Rasulullah, yaitu jok harta modal kerja, baik leumo, péng dan sebagainya, kemudian terus mendapat keuntungan bagi dua dan sebagainya. Bagi dua, adakala kon bagi dua, bersyarikat. Jadi, meunyoe meunan kesimpulan mudharabah yang berdasarkan dalam kitab mawah, ya, kon mawah cung, mawah peue bahasa Aceh? Cagée, ya? Ha, mawah. Ha, nyan mawah dalam bahasa Aceh kon mudharabah dan kon mudharabah, kon muqaradah. Nah, jadi dalam hal tersebut, nisbah di antara mawah dengan mudharabah nyoe tabayun kulli. Tabayun kulli. Nyoe kon jih, jih kon nyoe. Nah, itu permasalahan yang pertama. Kemudian persoalan yang berkenaan dengan pengajukan bahwa sidroe ureuëng nyang nikah siri, ya, keuneuk pasah kiban huköm. Ya, kiban huköm nikah siri nyoe ho geujak pasah. Jadi, dalam hal tersebut, takalon ilée nikah siri. Nikah siri, nikah secara diam-diam. Ya, artinya tidak tercatat kepada KUA dan lain sebagainya. Nah, adakala pikir PPK pencatatnya hana tercatat kepada mereka. Sehingga geulaksanakannya nyoe macam-macam kasus. Nyang ladôm karena geuingat di nanggroe suci, di Makkah nanggroe suci. Ya, Mukarramah, Madinah Munawwarah. Jadi pakat-pakat idéh antara wali, ya, antara sidroe ureuëng, aneuëk gobnyan, adakala kon aneuëk gobnyan, pasti sidroe ureuëng linto barô, geupeunikah laju aneuëk geuh idéh. Ya, ha, geupeunikah idéh dia. Na tercatat hana. Nah, jadi nyan kasus jih. Juga termasuk kasus nikah siri dilaksanakan di antaranya nikah di luar negeri, tanah suci, satu. Yang kedua, mempelai lelaki masih terikat perkawinan ataupun poligami. Meunyoe geujak bak KUA kèe, han tem, karena mantong saboh. Gaya? Nah, jadi gobnyan peureulèe beuna A, beuna B, beuna C, beuna D. Ya, jadi lhèe boh nyoe ka secara siri, hana tercatat. Nah, jadi dalam hal tersebut, nikah siri nyoe secara hukum asal boleh. Boleh. Silakan, hana peue. Akan tetapi, secara pemerintah, dalam undang-undang tahun 74 tidak dibenarkan. Hana geubenarkan nikah siri. Sehingga apabila terjadi nikah siri, sama sekali pemerintah tidak menerima isbat nikah di pemerintah, dalam hal nyoe di pengadilan dan sebagainya. Akan tetapi, dengan undang-undang tahun 89, ayat keupadum hana tuan baca lé, 89. Mengingat terjadi permasalahan, anak yang dilahirkan ke depan membutuhkan pendidikan, membutuhkan ini, membutuhkan itu, hanya dengan demikian peureulèe kepada akte kelahiran. Jadi oleh pemerintah pada tahun 89 geupeugah saboh geurumbuk merupakan suatu kemaslahatan yang undang-undang tidak boleh, sehingga oleh pengadilan berada di bawah payung hukum nyan hana, hanya geupeubuet secara ijtihad. Karena ijtihad untuk kemaslahatan. Aneuk nyang lahé ho singoh. Apakah tabiarkan? Meunyoe di Aceh na 500 droe, di Sumatera na 1 juta, mandum mereka-mereka tidak mendapat fasilitas kerja dalam pemerintah dan juga lain-lain karena tidak ada akte kelahiran. Maka oleh pemerintah membuka peluang kepada pengadilan, setiap terjadi nikah sirri harus diisbatkan kepada pemerintah. Pengadilan dalam hal ini isbat. Sehingga pemerintah dengan dasar ijtihad kemaslahatan terus memberikan, hana hambatan, hana pemerintah geucok tindakan hanjeuet, hanjeuet, hana kamoe tem. Sabab hana nyoe, hana nyoe. Ya, hana. Hana istilah hana tem. Mandum geutem. Maka dalam hal nyoe, permasalahan yang terjadi dudoe antara suami istri, mungkin cekcok dan lain sebagainya. Watée ka karu, ka cekcok dan sebagainya. Ho geuplueng. Ya, ho geuplueng, peue geujak bak keuchik, jak pasar droe, hanjeuet. Geuwoe bak ureueng chik, jak pasar droe, hanjeuet. Soe si nyang basa adalah hakim. Oh, hakim han geutem, hana jalan meunyoe masa jinoe han geutem. Tapeugah hakim han geucok péng tinggi dan sebagainya, hana. Teuma meunyoe apabila na teusebut dalam kitab bahwa meunyoe apabila hakim han geutem dan sebagainya, nyoe na hak. Ya, tapi meunyoe jinoe hana hak. Bèk coba-coba, bèk peugah hana hak. Pada keu han geutem peunikah. Han geutem pasah. Maka dalam hal nyoe, peuisbat nikah ilée, nyoe satu jalan lagée peungatri nyang geusampaikan, yaitu pakriban cara untuk melaksanakan adanya permasalahan pasah. Silakan. Pemerintah membuka peluang yang sangat baik, yaitu kepada geutanyoe nyang ka tameunikah sirri, kemudian juga terus kepada melapor kepada KUA dan sebagainya. Ata meunoe, kadang-kadang nikah sirri nyoe, peurakheueng lah rasa terpanggil oleh karena teungku nyang peunikah, abu nyang peunikah. Beudôh droeneuh neujak. Ya, meunyoe beu abu nyang peunikah. Ya, bahkan na praktek mungkin Walid kan itu. Alèh Walid hom, di Samalanga. Artinya nikah massal. Ya, nikah massal dari santri-santri ataupun para guru-guru terus melaksanakan nikah massal. Sehingga watée nikah massal nyan, setelah itu isbat kepada KUA dan sebagainya. Nah, cuman bak tempat-tempat laén hana soe nyang tem peubuet lé. Tapi meunyoe ka peubuet, hana masalah. Silakan, hukum jih sah. Nyang bèk nikah liar. Ya, nyan meunyoe nikah liar, nyan kon mantong ureueng nyang meunikah, ya, ureueng peunikah liar, ureueng nyang meunikah liar, trok bak aneuk singoh liar cit. Ya, jadi dalam hal tersebut, nikah liar tidak dibenarkan. Hana tuho bak hukum singoh. Mungkin mengingat waktu terbatas, nyoe kheueh nyang dapat lôn sampaikan sebagai kesimpulan, praktek mawah dalam kehidupan geutanyoe di Aceh nyoe bertentangan dengan ketentuan-ketentuan yang berlaku di dalam syarak. Nah, kemudian taneuk peugah saban hana saban, sehingga berkesimpulan dalam istilah jih mudharabah dan mawah nyoe tabayun kulli, kon tabayun juz'i. Ya. Nah, kemudian persoalan nikah liar itu sah. Ya, setelah geutanyoe nikah liar karena na faktor-faktor tertentu, beudôh geutanyoe tajak bak KUA. KUA membuka peluang. Hana KUA yang tidak membuka peluang. Apabila ka lheueh isbat nikah, terjadilah persoalan pertama sekali, aneuk geutanyoe nyang lahé bisa meneruskan pernikahan dan sebagainya dengan karena tercatat sebagai, yaitu, akte kelahiran. Nah, tuan rasa nyoe kheueh mantong nyang dapat lôn sampaikan. Mungkin terdapat kekeliruan dan sebagainya, nyoe tuan lakée maaf. Hanya demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini